Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял хуҫалӑхри профессисемпе паллаштарӗҫ. Йӑран ҫинче пахча ҫимӗҫ ӳстерӗҫ. Чӑваш Енре культура наци проекчӗпе ҫӗкленӗ 16-мӗш тӗслӗхлӗ вулавӑш хута кайрӗ. Кӗҫӗн туссен сывлӑхӗ тимлӗхре. Республикӑри чӗр чунсен чирӗсемпе кӗрешекен станци ӗҫченӗсем тӗрлӗ вырӑна ҫитсе вакцинаци тӑваҫҫӗ. Кунсеренех вун-вун ҫынна пулӑшнӑ. Чӑваш Енри пилӗк тухтӑр тата пӗр медицина сестри икӗ эрне Запорожье облаҫӗнче ӗҫленӗ. Сад микрорайонта ҫӗкленекен шкула раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен туса пӗтермелле. Ҫак йышӑнӑва урӑх куна куҫарма та, улӑштарма та пулмӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнчи ӗҫсем мӗнле шайра? Ыйтӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Ирхине те, каҫпа та, ҫӗрле те Сад микрорайонти шкула вӑхӑтра туса пӗтерес тесе рабочисем виҫӗ сменӑпа тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫумӑрлӑ, пылчӑклӑ тапхӑр пуҫланиччен вӗсем урамри ӗҫсене вӗҫлесшӗн. Хальхи вӑхӑтра пӗлӳ ҫурчӗн тавралӑхне хӑтлӑх кӗртессине вӗҫлеҫҫӗ. Спорт корпусӗ те хатӗрпе пӗрех. Ҫитес вӑхӑтра спорт залӗнче урай сарма тытӑнӗҫ. Пулас классене мӗнлерех йӗркелени те питӗ кӑсӑклӑ. Хальлӗхе пӗр пӳлӗм хатӗр. Унӑн стенисене сӑрланӑ. Класра ҫутӑ паракан хатӗрсене те вырнаҫтарнӑ. Вӑхӑтлӑха кунта строительство штабӗ вырнаҫнӑ. Сӗтел-пукана, медицина хатӗрӗсене, кӗнекесемпе пособисене иртнӗ ҫулах туянса хунӑ. Ҫавӑнпа та ӗҫсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн вӗренӳ тапхӑрне пуҫлама нимӗн те чӑрмантармалла мар. Эпир яланхи пекех ӗнтӗ хӑвӑртрах туса пӗтересшӗн ҫак ӗҫсене. Вот пирӗн ҫакӑн пек ҫавӑн пек шухӑш пур. Ҫак шкулта пирӗн ачасем иккӗмӗш четвертьре вӗренме пуҫлаччӑр тесе. Ҫавӑнпа та вот паян та калаҫу пулчӗ ӗнтӗ. Пурне те ҫав срока валли пӗтӗм ӗҫсене туса пӗтерме эпир пӗринчен тӗллевсем лартма сӗнетпӗр, тепӗринчен хамӑрӗнчен ҫак ӗҫсене ҫакӑн пек йӗркелесе пырса вӗсене туса пӗтерме хистесе те тата пулӑшса та пыратпӑр. Халь ӗҫлекенсем малтанхи подрядчик тунӑ йӑнӑшсене тӳрлетес енӗпе те хастар тӑрӑшаҫҫӗ. Сад микрорайонти шкул регионти чи пысӑкки пулӗ. Унта 1600 ача ӑс пухӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров палӑртнӑ тӑрӑх, вӗрентӳ тата хушма пӗлӳ программисене шухӑшласа хунӑ. Чӑваш Енри бал ташшисен пӗрремӗш класӗ шӑпах ҫак шкулта уҫӑлма пултарӗ. Ҫӗнӗ пӗлӳ ҫуртне Шупашкарти тӑххӑрмӗш шкулпа пӗрлештерӗҫ. Ҫакӑ ертӳлӗх тапхӑрне лайӑхрах йӗркелеме тата ытти ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Павел Редков. Ҫӗнӗ вӑхӑтри вулавӑш. 21-мӗш ӗмӗрте библиотекӑна ҫӳрекенсем кӗнеке пуянлӑхӗпе паллашнисӗр пуҫне чунпа канма та, ӑсталӑх лаҫҫисене хутшӑнма та пултараҫҫӗ. Модельлӗ вулавӑшсем кашни муниципалитетрах пулмалла. Ҫапларах хушу пачӗ республика ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи стратегиллӗ аталану тата проект ӗҫ-хӗлӗн канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче. Республикӑра 12 наци проекчӗпе килӗшӳллӗн регион шайӗнче 48 программа пурнӑҫланать. Олег Николаев ҫитес ҫулсем валли тӗллевсем палӑртнӑ май кашни муниципалитетрах сахалтан та пӗр модельлӗ вулавӑш йӗркелемеллине каларӗ. Шӑпах вӗсем кӗнеке культурине упракан вырӑна килекенсен йышне тата мероприятисен шутне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал Патӑрьел, Муркаш тӑрӑхӗсенче тата Ҫӗнӗ Шупашкарта модельлӗ вулавӑшсем уҫнӑ. Авӑн, юпа уйӑхӗсенче республикӑра хальхи йышши тата виҫӗ библиотека хута каймалла. Культура наци проекчӗ пулӑшнипе пурнӑҫа кӗртнӗ тепӗр ҫӗнӗлӗх – автоклубсем. Вӗсем лайӑх ӗҫленине палӑртрӗҫ ларура. Икӗ ҫулта тепӗр вунӑ автоклуб уҫма палӑртатпӑр, пӗлтерчӗ Олег Николаев. Культура хутлӑхӗ проект вара 19 объекта пырса тивет. Хальлӗхе сакӑр ҫӗрте ӗҫсем вӗҫленнӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Павел Редков. Интернетпа усӑ курма икӗ компьютер, документсене тата сӑн ӳкерчӗксене пичетлеме тӗрлӗ тӗслӗ принтер, мультфильмсем ӳкерме вара ятарлӑ студи. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Пархикасси ялӗнче тӗслӗхлӗ вулавӑш хута кайрӗ. Ку кӑҫал Чӑваш Енре уҫнӑ тӑваттӑмӗш модельлӗ библиотека. Ӑна культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗкленӗ. Чӑнах та, ялта тӗслӗхлӗ вулавӑш уҫни Пархикассисен асӗнче ӗмӗрлӗхех юлӗ. Ҫӗнӗ библиотека халӗ хуларисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Ялта пурӑнакансем вулавӑша ҫемйипех ҫӳреҫҫӗ. Библиотекӑна эпир хамӑр ачапа та килетпӗр. Вӑл хӑй ҫӗнӗ вӑйӑсем пӑхать, вылять. Эпӗ строительство еккипе кӗнекесем вулатӑп ҫав вӑхӑтра. Час-часах килетпӗр эпир кунта. Питӗ килӗшет. Вулавӑш тахҫанах ӗлӗкхи евӗр кӗнеке управӑшӗ кӑна мар ӗнтӗ. Кунта тӗрлӗ лапам йӗркеленӗ. Сӑмахран, агролаборатори, аграрикум. Кунта ачасене ял хуҫалӑхри профессисемпе паллаштарӗҫ. Хатӗрленӗ йӑран ҫинче пахча ҫимӗҫ ӳстерӗҫ, ӑна микроскоппа тӗпчӗҫ. Хамӑрӑн та ҫитӗнсе тӑракан ӑрӑвӑн та ҫак професси интереслӗ енӗсене пӑхсах тӑмалла, ӑнлансах тӑмалла. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта выляса илсе те, интереслӗ кӗнекесем вуласа та, интереслӗ ҫынсемпе тӗл пулса та, учительсемпе те ӗҫлесе те ҫак профессине юратса ҫитӗнсе ҫитӗнтерсе пырас килет пирӗн ачасене, ҫӗнӗ ӑрӑва. Ҫавӑнпа та ҫак вӑл ҫакӑн пек библиотека пулать. Вулавӑшрах Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин тӗрлӗ программине те тишкерӗҫ. Ӑна тума кунта пурте пур – компьютер та, ҫӗнӗ технологи те. Пархикасси библиотекине кӳршӗллӗ Ҫӗньял, Яранка ялӗсенче пурӑнакансем те килсе ҫӳрӗҫ. Пархикассинче уҫӑлнӑ библиотека вӑл республикӑра пирӗн паян 16-мӗш библиотека. Эпир вӑл библиотекӑсене уҫатпӑр. Нацпроект «Культура» программа пуррипе. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хушнипе 2024 ҫулта пирӗн кашни районта, кашни хулара ҫакӑн пек библиотекӑсем уҫӑнмалла. Ку библиотекӑна уҫма культура министерствинчен, Раҫҫей шайӗнчи культура министерствинчен 8 миллион пире уйӑрса панӑ. Ҫитес 2024-мӗш ҫулта Чӑваш Ен тӗслӗхлӗ вулавӑш хута яма 17 заявка тӑратнӑ. Вӗсене ырласан модельлӗ библиотекӑсен хисепӗ республикӑра татах та ӳсмелле. Авӑн уйӑхӗ пуҫланчӗ. Эппин, мӗн пур шкул ачи парта хушшине вырнаҫрӗ. Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районӗнчи шӑпӑрлансене вӗренме пӗтӗм япала ҫителӗклӗ пултӑр тесе Чӑваш Ен те пысӑк тӳпе хывнӑ. 20 тонна гуманитари пулӑшӑвне ҫитернӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн унти ача сачӗсемпе шкулсене ҫӳрекенсен шучӗ 15% ӳснӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӗлтерчӗ. Шкул ачине вӗренме кирлӗ хатӗрсене Чӑваш Енрен ҫурла уйӑхӗнче ӑсатнӑччӗ. Кӗтнӗ пулӑшу кирлӗ вырӑна ҫитнӗ. Шӑпӑрлансен аллисенче вылямалли теттесем, кӗнекесем, ҫырмалли хатӗрсем. Ҫавӑн пекех чӑваш строителӗсем Осипенко шкулӗнчи пӗрремӗш хута юсама пулӑшнӑ. Апатланмалли пӳлӗмре, вӗренӳ класӗсенче тата спорт залта усӑ курмалли тӗрлӗ хатӗр ҫитернӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров палӑртнӑ тӑрӑх, унта пурӑнакан ҫынсем шикленмесӗрех хӑйсен тӗпренчӗкӗсене шкулсемпе ача сачӗсене яраҫҫӗ. Пирӗн правительство тӑвакан ӗҫсене шанаҫҫӗ. Шурӑ халатлӑ ӗҫченсем те хӑйсен тивӗҫӗсене туллин пурнӑҫлаҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсем Бердянск районӗнчен таврӑнчӗҫ. Чӑваш Енри куҫ тухтӑрӗсем, ачасен тухтӑрӗсем, хирургсем, терапевтсем 2000 ытла ҫынна йышӑннӑ. Хушма пулӑшу кирлисене тата йывӑр чирлисене сыватмашкӑн Шупашкара илсе килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Ирина Волкова, Юрий Марков. Пулӑшу ыйтма килекене пурне те йышӑннӑ. Ик эрнере ҫӗр-ҫӗр ҫынна диагноз лартнӑ, сывлӑхне тишкернӗ. Чӑваш Республикинчи тухтӑрсем Запорожье облаҫӗнче ӗҫлерӗҫ. Ҫак ушкӑна кӗнӗ Ирина Васильева тата Евгений Дубнер тӗп тухтӑрсемпе Алина Сусметова тӗл пулчӗ. Линза Ошера – орудие моего труда. Она позволяет мне увидеть детально глазное дно. Офтальмолог патне лексен тухтӑр ҫак хатӗре алла илнине курма пулать. Куҫ чирӗсене палӑртмаллисенчен пӗри вӑл. Бердянск районӗнче пурӑнакансене тӗрӗсленӗ чухне те унпа час-час усӑ курнӑ. Врачпа пӗрле тата ытти хатӗр те инҫе ҫула тухнӑ. Бердянск районӗнчи халӑха пулӑшу памашкӑн эпир хамӑрпа пӗрле тӗрлӗ-тӗрлӗ хатӗрсем илсе кайрӑмӑр. Паллах ӗнтӗ, чи-чи малтан кашни куҫ тухтӑрӗ патне килекен ҫынна эпир куҫ вичкӗнлӗхне тӗрӗслетпӗр. Ҫак куҫ вичкӗнлӗхне тӗрӗслемешкӗн те эпир таблицӑпа усӑ куратпӑр. Ҫавӑн пек таблица пур. Ку таблица ҫинче саспаллисем, ҫак саспаллисене пациент каламалла. Енчен те вӑл пур саспаллине те тӗрӗс каларӗ пулсассӑн те ку куҫӗ лайӑх курнине пӗлтерет, ку сывлӑхлӑ куҫ пулма пултарать. Енчен те пур саспаллине те калаймасть пулсассӑн эпир пациента тӗрлӗ линзӑсемпе пулӑшатпӑр. Ҫак линзӑсем тӗрлӗрен, вӗсем пухмачра вырнаҫнӑ. Хӑш линзӑпа пациент лайӑх курать, ҫав ӑна каять те. Ку диагноз лартма, сиплев пама пулӑшать, тет куҫ тухтӑрӗ. 40 ҫултан иртнисене пурне те куҫ пусӑмне виҫнӗ. Куҫӑн хытӑ витӗмне, шӑршине, харшине тата ыттине те тӗрӗслеме ятарлӑ лампа пулӑшать. Ӑна та пӗрлех илнӗ Ирина Вячеславовна. Офтальмоскоп, ротоаппарат, Сивцев таблици тата ытти те. Ҫаксем инҫет ҫулра тухтӑра пулӑшакансем пулнӑ. Хам илсе кайнӑ оборудовани мара нумай пулӑшрӗ. пулӑшрӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ хам профессипе нумай ҫул ӗҫлени, 20 ҫул ӗҫлетӗп, ҫак ман хамӑн опыт та пулӑшрӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та кашни пациент, кашни килнӗ пациента кирлӗ чухлӗ пулӑшу пама пултартӑм тесе шутлатӑп эпӗ. Кирлӗ чухне куҫлӑх ҫырса парса, кирлӗ чухне тумлам ҫырса парса, тепӗр чухне канашпа. Ҫавӑнпа та тунӑ ӗҫ усӑллӑ пулчӗ тесе шутлатӑп. Кашни кун вун-вун ҫын шур халатлисенчен пулӑшу ыйтнӑ. Ытларах пайӗ – куҫ врачӗнчен. Тухтӑрсен десанчӗ ҫитнине пӗлсен ватти-вӗтти сыватмӑш енне ҫул такӑрлатнӑ. Кӗске вӑхӑтрах эсир нумай ҫынна тӗрӗслеме пултартӑр. Каласа парӑр-ха, ӗҫ мӗнле йӗркепе пурнӑҫланчӗ-ха сирӗн? Ик эрне хушшинче эпир пӗтӗм ушкӑнпа 2000 ҫын ытла пӑхрӑмӑр. Ҫак ҫын шутӗнче ӗнтӗ 600 ытла ҫын куҫ чирӗсемпе пулчӗҫ. Вӗсем куҫ тухтӑрӗ патне килчӗҫ. Васкавлӑ пулӑшу та памалла пулчӗ. Вӗсем шутӗнче ачасем, аслӑраххисем те, вӗсем хушшинче ӗнтӗ пӗр арҫын ача пулчӗ кӗтмен туман ҫӗртен. Футболла вылянӑ вӑхӑтра ӳкнӗ те куҫне темскер лекнӗ тесе куҫне уҫаймасть, ыратать, куҫӗ куҫҫульленет ӗнтӗ ҫак ачана йышӑнтӑмӑр, куҫне лекнӗ япалине илтӗмӗр. Бердянск тӑрӑхне кайнӑ тухтӑрсен ушкӑнне Евгений Дубнер ертсе пынӑ. Вӑл Шупашкарти президент перинаталлӗ центрӗнче ӗҫлет. Акушер-гинеколог Раҫҫей йышне нумаях пулмасть кӗнӗ регионти районта хӗрарӑмсен сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Икҫӗре яхӑн ҫын унӑн пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Пилӗк тухтӑр та пӗр медицина сестри ик эрне Запорожье облаҫӗнче ӗҫленӗ. Вӗсем пурте Бердянск район пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвне тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов, Бахтияр Велиев. Тухтӑрсен Бердянск районӗнчи ҫул ҫӳревӗ пирки эрнекун 19 сехетре тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Шур хатлисем мӗнле йӗркепе ӗҫленӗ? Ҫӗнӗ вырӑнта чӑрмавсем пулнӑ-и? Алина Сусметова журналист республикӑри клиника офтальмологи сыватмӑшӗн тӗп тухтӑрӗпе Ирина Васильевӑпа эрне программӑра нумай ыйтӑва уҫӑмлатать. Ҫемье вӑл ашшӗ-амӑшӗ, ача-пӑча, кил-ҫурт. Ҫемье кашни ҫыншӑн чи пӗлтерӗшли. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем патшалӑх фончӗн Чӑваш Енри филиалӗнче тӑрӑшакансем ҫакна аван пӗлеҫҫӗ тата туяҫҫӗ. Ку хутӗнче вӗсем тӗрлӗ спорт федерацийӗсемпе пӗрле «Пурнӑҫ сывлавӗ» проекта ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене тата вӗсен ҫемйисене пулӑшас тӗллевлӗ фондӑн тӗп ҫулӗ – тӗрӗслӗх, тимлӗх, хисеп. Ҫар салтакӗсене хушма тӗрев парас проекта Чӑваш Республикин парӑс спорчӗн федерацийӗпе пуҫарчӗҫ. Хӳтӗлевҫӗсем мӑшӑрӗсемпе пӗрле парӑслӑ яхтӑсемпе уҫӑлса ҫӳрерӗҫ, чунпа канчӗҫ. Кунта вӗсем пӗччен мар, кунта пирӗн инвалидсем те пур, хӑйсем вӑрҫӑ ветеранӗсем те пур, хӑйсен ятарлӑ вӑрҫӑ ветеранӗсем. Унсӑр пуҫне кунта арӑмӗсем те, тепӗр чухне унта ачасемпе пӗрле пулатпӑр тепӗр ӗнтӗ вӗсемпеле. Ку пирӗн вӑл пӗрремӗш тапхӑр. Малалла эпир тата ытти дисциплинӑсемпеле тупатпӑр, наверное, футбол та выляма пултаратпӑр вӗсемпеле. Ытти дисциплинӑпа вӗсем пултараҫҫӗ кунта хутшӑнма, вӗсене сывлӑхӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне юлташсем пӗрле пулаҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ыйтӑвӗсене пӗр ҫӗрте татса паракан лапам уҫни пысӑк пулӑшу. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн тепӗр пӗлтерӗшлӗ ҫул-йӗрӗ ветерансене общество проекчӗсене пурнӑҫлама тата ҫамрӑксене патриотла воспитани пама явӑҫтарнине хутшӑнтарни. Ҫавӑн пекех спорт ӑмӑртӑвӗсем, вӗренӳ тата патриотла ҫул-йӗр мероприятийӗсем, ҫамрӑксен проекчӗсем те тимлӗхре. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анна Цинтовская, Юрий Марков. Кӑҫал республикӑри агропромышленность тытӑмне чылай ҫӗнӗлӗхсем кӗртрӗҫ. Вӑл е ку енре аталаннипе пӗрлех ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ытти регионсене хӑйсен опычӗпе паллаштарчӗҫ. Халӗ ҫитӗнӳсене Мускаври агропромышленность куравӗнче кӑтартма вӑхӑт ҫитет. Юпа уйӑхӗн 4-мӗшӗпе 7-мӗшӗччен Мускав хулинче «Ылтӑн кӗркунне» Раҫҫей агропромышленность куравӗ иртет. Ӑна кӑҫал 25-мӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Ку мероприятинче кашни ҫулах ҫӗршыври регионсем ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи ҫитӗнӳсемпе тата ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштараҫҫӗ. Унти пленарлӑ сессинче малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатаҫҫӗ. Кӑҫал ку курава яланхиллех Чӑваш Енри ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансем те сумлӑ йышпа хутшӑнӗҫ. Хальлӗхе унта 40 ҫынна яхӑн хутшӑнма палӑртнӑ. Вӗсен тӗлӗнтермелли те нумай. Сӑмахран, хӑмла ӳстерессипе республика малта. Ҫӗрулми туса илекен центрсем аван ӗҫлеҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем пӗрремӗш агромаркет уҫӑласси пирки те каласа кӑтартӗҫ. Чӑваш Енри фермерсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарӗҫ. Аса илтеретпӗр, пӗлтӗр Раҫҫей агропромышленность куравран республикӑра ял хуҫалӑх таварӗсем туса илекенсем 51 медальпе таврӑннӑ, вӗсен шутӗнче 41 ылтӑн пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова. Шупашкарти патшалӑх ветеринари службинче ӗҫлекенсем чӗр чунсене тӗрлӗ чир-чӗртен тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Вӗсем кӑҫал икӗ тилӗпе икӗ кушакра уртаракан чире палӑртнӑ. Ҫынсен тата чӗр чунсен сывлӑхне упрас тесе республикӑри чир-чӗрпе кӗрешекенсен станци тӗп хулари районсене вакцинаци тума тухрӗ. Кӑҫал ӑна пӗрремӗш хут йӗркелерӗҫ. Хӑрушӑ амака саракансем тилӗсем шутланаҫҫӗ. Вӗсенчен чир ытларах чухне килти кушаксене лекет. Вӑл ҫынсене ересси те аякра мар. Ҫавӑнпа та ҫулталӑкра пӗрре чӗр чунсене вакцинаци тумалла. Шӑпах ҫак сӑлтавпа Шупашкар хулин районӗсенче ятарлӑ вырӑнсене тухса ҫӳрекен пунктсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта ҫынсем хӑйсен кӗҫӗн тусӗсене урнӑ чиртен вакцинаци тӑваяҫҫӗ. Ку енпе ӗҫлекенсем ялсенче те пур. Ҫавӑнпа та хуҫалӑхри выльӑхсене сыхлӑх эмелне яни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ялсенче унта пӗр киле личный подсобный хозяйство пӗр кӗрсен мӗн пур мероприятисем ирттереҫ. Ӗнесне, сурӑхсне, лашасне, камӑн пур кушак йытти графикпе кашни ҫул ҫамик вакцинаци тӑваҫҫӗ. У вакцина тунӑ хыҫҫӑн пӗр ҫулталӑк выльӑхсем урӑм чирӗпе чирлемеҫ. Ҫул ҫӳреве чӗр чунпа каяс текенсен уйрӑмах та тимлӗ пулмалла. Вӗсен транспорта лариччен ятарлӑ документ кӑтартмалла. Ҫынсен хуть ӑҫта каяс пулсассӑн та канма каяҫҫӗ, хӑнана ҫӳреҫҫӗ ҫынсем. Унта тепӗр чухне пурте хӑйсен машинипе мар, тепӗр чухне каяҫҫӗ поездпа, самолетпа. Ҫавӑн чухне вӗсен илмелле пулать ветеринар сопроводительный документ тейӗпӗр. Вот. Ҫав документа илес пулсассӑн пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл обязательный условие прививка питӗ хӑруш чирсенчен тумалли прививка. Тӗрлӗ прививка шутне урнӑ чиртен тӑвасси те кӗрет. Вакцина хыҫҫӑн 21 кун иртсен чӗр чун сывлӑхӗ ҫирӗпленет, унӑн иммунитечӗ лайӑхланать. Вара тин палӑртнӑ документа илме пулать. Шӑпах ҫул ҫӳреве кайиччен Шупашкарти вырӑна тухса ҫӳрекен пунктсемпе усӑ курмалла. Кун пек мероприяти халь Шупашкарта пӗрремӗш хут, паян пӗрремӗш хут ирттерме шутларӑмӑр. Ку вакцинаци кушаксене, йытӑсене, ытти чӗрчунсене те чирсенчен сыхлама пулӑшать. Вакцини ку тӳлевсӗр ӗнтӗ, вӑл патшалӑх уйӑрнӑ вакцина. Чӗр чун чирӗпе кӗрешекенсем тӗп хулари пур района та ҫитме палӑртнӑ. Сывлӑх эмелне эрнере иккӗ, ытларикунпа эрнекун ярӗҫ. Ку кушакпа йытӑ хуҫисемшӗн те ҫӑмӑллӑх. Юлашки вӑхӑтра чӗр чунсемшӗн усал чир-чӗр сарӑлма пуҫларӗ. Ҫавна кура ятарласа тухса ҫӳрекен вакцина пункчӗсем питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн килти чӗр чунсене пирӗн сыхласа упраса хӑвармалла. Хамӑн килти чӗр чуна та вӑхӑтра яланах вакцина пама тӑрӑшатӑп. Кил умӗнчех вакцина туни пирӗн вӑхӑта перекетлет. Пӗр-пӗр чӗр чун ҫыртсан тӳрех тухтӑрсем патне каймалла. Урнӑ чир лексен унран 72 сехетре ҫӑлӑнса юлма май пур. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ амакран сыхланмалла, асӑрхануллӑ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Бахтияр Велиев.